pulotangte la kadokave ta chinilo. Lapen te pi apotsi pini nelitum KPLA sitame Karbi Anglong along nelitum song mahang pathek nangkok ma? Atheke pi apot ma pulotangte Karbi Anglong pu ilitum kachipudam, ilitum kopisi non ilitum ali chetheklong ma? Ilitum kadokave ta chini nangji. Ilitum amen si Karbi Anglong chotlo. Development pen danglok, bepar beha punoi, lapen te ilitum choklem chodam abar sai punoi, la kadokave sitame ilitum Karbi akhei aphan ke dak ilitum avedetlo, mate avepinlo. Jo lapuson nelitum kethekdam long, Karbi Anglong along kethekdam long, mate kachinidam. Laso pen apotsi pini nelitum ning ke-oi, mate ning kepung pensi halabangso asong sitame nelitum mahang pathek nangkoklo. Apotsi jasemet nelitum non labangso Karbi Anglong aphan KPLA pu amahang kepathek pon alamthe abang lalo. Nelitum jasemet kachesong pon kangtung ke lalo. Border mate adui ahoi, labangso alam aphansi nelitum akar bisikoi ke akar idamlo. Lasi border pu alamthe abang kadokave ta chinilo je konat pensi ilitum Karbi Anglong adui ahoi kedo ma, konat pensi ilitum kachedirect kedo ma, halabangso ahoi along ilitum kadokave ta ilitum theklonglo, media along sitame ilitum theklonglo. Atheke longle nangkepet pen danglok ba, kopilo ma ilitum kachoklem kachodam athai kave pen danglok, ilitum non Karbi Anglong akesung thekdam ilitum theklonglo. Lasi laso aputhak nelitum jasemet kethe keding aphan pachini kangtung ke lalo. Border amokha alanglitum ilitum aphan ekepitang mate ekepektang alongle ilitum jasemet chelong-et nangji. Labangso adui ahoi abang ke ilitum kengset nangsi long nangji. Ba mesen pen ilitum Karbi akhei atum chedolong pini nangji pusi nelitum pini KPLA asong pen pachini ponlo. Lapen adunthu kapachini kangtung abang ke lalo. Jasemet ilitum Karbi Anglong along pini arni an tame ilitum development amokha abang ilitum arveng asonsi theklong. Ilitum arveng ason pu kethek long alamthe abang ke lalo. Ilitum avepin. Lasi lahai development amokha abang ilitum kethe keding mate kechini kethek kere atum abang ilitum development amokha abang klem pon serak nangji pusi nelitum KPLA asong ahin pen chiningri ponlo. Lapen apar sitame border amokha abang sitame alanglitum kechini mate kethe keding CEM, EM, MLA, MP atum amokha bor-i pon ra adui ahoi amokha ta pekeng pon asonte mesenji pusi nelitum KPLA asong pen chiningri ponlo. Mate nangklem pi pon vek tha pu abangsi nelitum abang ke jasemet KPLA asong pen chiningri ponlo. Kardom. Kardom.